TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nasyoka ĩngĩ vaa nĩkwĩtie wĩkĩo nũndũ wa thĩna ũsu ĩngĩ wa mĩtambo wa wasya. Nĩtwasyokethya ĩngĩ, twĩkwatye yu maũndũ metha me sawasawa na twĩsonga ĩmwe nginya mũthya wa ĩkũmbĩ ya siasa. Kavinda kau twĩthaa tũte kĩsevenĩ, ndatĩka isu, nĩtwetye wĩkĩo mũno. Kwoou eka tũsyoke vo, tũendee na kũneenania, na nĩenda kwamba ũsomasoma maũtũmani nĩ kenda nĩsyoke vala ve atongoi. Nĩenda ũsoma maũtũmani o mavũthũ, na ndiosa simũ syaku, nĩenda kwĩw'a wasya waku simũnĩ. Kwoou ambĩĩa kwĩkĩa simũ credit, nĩ kenda wĩsĩthĩe twaneenania. Mũtongoi TV mwatinda ata? Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Aha, ũsyaasya simo, kosa, makosa ti mavĩtyo. Mavĩtyo nĩ kũsyokea. Erastus Cherera na timu yake must go nĩ Jeremia Mutinda kuma Ikanga, Kitui South. Ũsyaasya mo mailothi. Erastus ngũlilye Bwana Ngunga, we ko ũtũmĩtwe UDA akenge Akamba tũmwene vyũ, nĩ nthenge ngalĩko sya Kalilũnĩ. Aya, Erastus salimia hao viongozi sana na uambie Bwana Ngunga asikuto. Oh, ambia Bwana Ngunga hakuanguka, kura ndo hazikutosha. Kuongea kwake anaongea poa, ni kweli Cherera waende. We, haya. Erastus tavya mũndũ ĩ Ngunga ve nthimo ya Mũkamba yaasya atĩĩ, ndũkakaĩe kw'oko o ũtakomee, nũndũ ti wa IEBC. Wewe ndũkakaĩe kw'oko ũtakomete mwano, nũndũ ti wa IEBC. Arson ndiye ameongea vizuri kama kiongozi. Ngunga hakuna, angekuwa yeye angesikia aje? Ni Kyalo. Ngalĩko sya Mwingi West. Aya. Erastus tavya Ngunga nũkũkengana nũndũ Chebukati nĩwe wasindiwe wĩa wake Makau, ngalĩko sya Kĩteng'ei. Nĩkwatĩtwa ndiĩte Makau Kĩteng'ei. Kĩteng'ei tina vũngĩ bwesi. Ehe, mũtongoi wa ala aingĩ e sawa, kwoou Ngunga ndesĩ kĩla nũnena. Aya, nĩ woni ma ene nthĩ. Mutiso kuma Kĩvaa Masinga, Ruto ndesa kwenda makomishena asu nũndũ mayaĩ ngalĩko ĩla yake. Ũsu asya President Ruto nĩwe ũteũmenda. Nũndũ mayaĩ ngalĩko ĩla yake. Na by the way, nĩmũnonie tweet ya President Ruto na tweet ya Raila Odinga ĩũlũ wa kĩĩ. Na nĩ kĩndũ kĩetie, ĩtawa joto, eh? Tumbo joto, eh? Wenda vanga tumbo joto waikambĩa kyaũ? Ĩvyũvĩ. Ngunga mũtavye anene, aneene aikĩa Ngai, tondũ Ngai aũngamaa katĩ nde ũvũngũ nĩ maka. Aya. Mũtongoi TV nĩ John Musyoka kuma Kangundo, atongoi mathi vyũ, aya, nĩkwatĩwa siasa mathi vyũ Cherera 4. Peter Chuli ngalĩko sya Mbooni menũke nũndũ mendaa kũete thĩna vaa Kenya yitũ. Salimia ma MCA, Honorable Harrison Maluki sana, I'm Pastor Shadrack Mwoki from Migwani Market. Aha, nĩwakethya mũno, mheshimiwa. Nĩ Toshi nĩlwele nĩ Saika, nyie nĩasya kana nĩkĩ Azimio meũtetea commission aa ana ve kĩndũ kĩvithe group ya Raila. Aha, ũsu eona ngalĩko ya Raila ve kĩndũ mavithĩte. Nzomo isu nĩ siasa sya Kenya Kwanza, andũ asu me ana maatĩĩe ũkweli na Ngai nũũngamaa namo nĩ, nũkũũngama namo nĩ Onesimus. Ehe. Nake ũno asya, Erastus watinda ata natinda nesa, mĩtambo kũũ ĩ sawa, tũmũkĩtye nesa, nĩ Komo Mũtua kuma Kalũngũ Kibwezi. Hai mũtongoi, hao four commissioners saa hizi wangekuwa Kamiti, walikuwa wanataka kuweka Kenya kwa janga la kutoelewana. Mungu ndiye alisimama kidete. Maũtũmani nĩ maingĩ mũno pyũ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Eka nĩsome ũtũmani ũmwe wĩva no, nĩkenda nĩ nose simũ. Nenda kwamba kwosa simũ kwoou, Lois nĩkwatya simũ syĩ sawasawa. Nĩka nĩsome ũtũmani ũmwe nĩkenda wĩsĩthĩa nĩnosa simũ syenyu. Aha, ũsu ti wa ngalĩko ĩno. Ehe, kanĩsome ũtũmani wĩva no, ũsu ti wa ngalĩko ĩ. Okay, kanĩsome ũla wa ngalĩko ĩ, maũtũmani vaa nĩona machanganyĩka ndĩsĩkĩ. Aya, vaa ve mũndũ ũkwasya atĩ, asu ana matanamba ũvetwa Chebukati nĩambe ũthi newe, nĩwe mũthũku kwĩ onthe. Ũsu asyo. Lois, nengele simũ, nenge simũ syana ũndũ na vau. Twĩw'e mashabiki mekũmbĩa siasa measya ata ĩũlũ wa ũneenany'a ũmũnthĩ. Namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku, na ũkakũna simũ, na ĩndĩ wĩsaĩthĩa nĩwatheesya wasya wa TV. Ehe. Ehe, aya, aya, Lois mbĩ o vanini, anengelele simũ. Ainengelele simũ, eka nĩendee na maũtũmani. Ngunga wĩ Mũkamba shingo upande, ĩkala nesa na mbaĩ yaku. Metawa mashambiki, eh? Na methaa na mawoni kĩvathũkany'o. Tiw'o Ngunga? Methaa mawoni kĩvathũkany'o. Aha. Twetela simũ, eka nĩendee na maũtũmani vano. Ve mũndũ ũkwasya atĩ, Erastus kwa kũlya atongoi asu, we Raila ĩla ũkũtw'ĩka nũkũũngama 2027, mwana wa Kalonzo wa Musyoka nĩ wĩva? Aha, na ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Aya, nĩtũkĩte tũneenie kĩu. Aya, na ĩndĩ twĩneenea kĩu, ve mũndũ ũkwasya, okay, niko tuned Erastus Benson Kitui Central. Nĩ mũvea mũno Benson ngalĩko sya Kitui Central. Ehe, katwambe osa simũ ĩndĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndiũmwĩw'a. Hello, Mũtongoi. Ehe. Aya. Yes. Ve mũndũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Lois, kwanza ĩsya simũ isu, ndiũmwĩw'a. Ndiũmwĩw'a, yes. Aya, Cherera menũke na mũuo, Kamau Peter. Erastus ambia Ngunga Cherera 4 watakaa kwa ofisi hadi Kalonzo aingie State House 2027. Aya, yu nenda twoseleela vau. Mheshimiwa Ngunga. Ĩ, ninyo. Nĩwethukĩĩsye ene nthĩ. Nĩwethukĩĩsye. Lois, wĩthĩnĩkĩa simũ, nũndavya syĩtha syĩ sawa, ĩndĩ eka twambe kwendeesya ũneenany'a. Mheshimiwa Raila Odinga, watete ũsisya makinya make. Kwĩ andũ mekwasya Raila endee na kwĩyũmbany'a. Nũndũ wasisya kwĩ ũndũ wĩyumĩlĩtye, nũnewie eyumĩlya kwĩ ĩso, ũkatya nĩ ĩso, aasya kana President Ruto, kĩĩ wendeesye kĩĩ nginya kĩ kya makomishena, nĩ kwenda kũvanga ũndũ ũkoya kura sya 2027. Ũneeni ta ũũ wa Raila ndũkwona Raila ta wendee na kwĩyũmbany'a oke ĩngĩ 2027. Na ĩkũlyo ĩsu yakũlwa nĩ mũsyaĩĩsya vano, ketha Raila akongama na methĩĩtwe mayatĩanĩa na Kalonzo, Kalonzo akamũkwata mbau savalĩ itatũ, yanda ya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka 2027 ĩyo. Maoni makwa, na kana mũsũngĩ ũla mũndũ wa message kana online, ũngũlilye, mbona nĩ ndina mũsimamo? Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Ndomwĩa, ĩla nĩ vaĩle nĩ na mũyo siasa nĩ dynamic. Ĩthaa syongamĩte vandũ vamwe tene. Nivĩndũkaa. Ũkasisya Mũtũa anaĩ chap chap na alika Azimio na athaanũka ngalĩko ĩngĩ, na we nĩ minister ya ũkwe South Korea. Na andũ natiwa tũmĩtye na twetetie twĩ vaa tũya kĩekyo. Tweteele GMO syũke. Kwoou kĩla kĩvo, nyie nĩnĩsĩ mũsimamo wakwa, na mũsimamo wakwa nĩ atĩĩ, Mũkamba twĩthae katika serikali. Na serikali ĩla ĩvo nĩyo twĩthũkũmaa nayo. Ũla ũkaetwe au, ũla ũkaetwe mũsyĩ nĩ au, nĩmwĩta mwaitũ, ũndũ ũkita na au, ti ũu. Na au witũ vaa na Kenya onthe vala manasakũie. Kwoou mũsimamo wakwa nĩ kana ũkethwa vala ve serikali nĩvo nĩendee. Yu ĩkũlyo yaku Erastus nĩ ĩseo na nambĩĩa andũ amwe maeke kwĩ console kana kwĩyololosya ngoo syoo mana. Raila ndetha eleveni, naturally. Na tũneenaa o syĩndũ imwe sitonya kwĩthwa ite sya kwĩyendeesya kana syaĩka ata. Raila yu akethwa e mwene nthĩ ũla nationalist twĩsĩ, ambĩĩa kwanova wa Kalonzo. Na aĩle ĩtha aiseũvya merge ĩla yũkĩte ya ODM na Wiper na syama ila syonthe syĩ katika Azimio, Kalonzo nĩwe leader. Nũndũ ona ũkaisya myaka ya Raila, ethasya ekĩvĩla myaka 78. Myaka 78, ũkamwongela 5, aketha na 83. Vai ũndũ twosa kĩvĩla kuma kwa mũndũ wa myaka 58, tũnenge mũndũ wa myaka 84. Ruto, no, sawa, sorry. Uhuru Kenyatta retire na myaka 62. Okĩte vau, ti ũw'o? Kũu kwa ũnenga andũ ma 85, 86 years nĩtwaumie. Kwoou Raila ewe, ona ithyĩ tũimwenda kĩ andũ. Naturally, mwĩĩ wake nũũlea. Ĩthe yakwa nĩ myaka 84 years ũmũnthĩ. Ĩthe yakwa tata ũla ũnzyaĩte. Na ũmũnthĩ ũtata kũkĩla kĩvĩlanĩ ĩvi, ĩthe ĩkusya maaũ. Na nũndũ myaka mwĩĩ nũendaa ũkakũa, ũkakũa, ti ũw'o? Na Raila nĩ mũtumĩa yu. Kwoou kyama Mũthama wetie, na no nĩthukĩsye Mũthama ea Raila ĩ, enda yu ũsianĩe nĩ kyaũ na ngũkũ syaku, ũsianĩe na esũkũũ, ũivanda tũsukuma vau mũsyĩ, ũisiasya tũmasungwa na tũmavela tũla twĩkana, na ũithukĩĩasya tũsũni tũyina. Nũndũ nao ti ngenda sitũ nĩtũũmwenda, lakini myaka ĩvikie va. Kwoou akethe wisdom ĩla wĩthĩawa nayo, na ethĩwa na wisdom mbingĩ ta mũtongoi. Na ekai namũtavya, mũndũ ũla ũkanewa ndaĩa kũũ Kenya na Africa number one nĩ Raila Amolo Odinga. Lakini nao vala tũendie no tũendie twavika kyaũ. Vai kĩndũ kũũ Kenya duniani kĩte expiry date, including mĩĩ ĩno yitũ, Na akili sitũ, na organs sitũ syonthe. Kũu kwa maoni makwa, yu Raila ndotia legacy nzeo. Legacy ĩla ũtonya ũtia ti ya kwĩtya kĩvĩla. Nĩ ya kũmantha mũndũ ũla ũtonya kwĩtya kĩvĩla, akaũngama na ideology yake, na make sure nĩwasinda. Na kwa ĩvinda yĩĩ tũsyaĩĩsye yuyu, Kalonzo nũũngamĩte nesa. Na nyie ũnethe nĩneena ĩũlũ wa Ruto vava ũmũnthĩ, nasya katika, nũndũ Kenya ĩno vaketheke vibrant. Ũmũnthĩ tũtha twĩ opposition, na ũnĩ tũtha twĩka kyako kwa kyako kwa serikali. Na Kalonzo nĩ statesman ũvikĩte vandũ va kwĩtha yu nĩ kawaida athi ũngama kĩvĩla. Na ndyasya vaa, na nĩngwasya ũũ ĩngĩ, keka Kalonzo aũngamie na oka mpaka mwiso, kwĩtha na determine serikali, ũla kũtika president mũno. Nũndũ vai mũndũ esa ũkwata 50 plus 1. Nũndũ Kalonzo nũnesa ũkĩla million syake ilĩ and above. Na ena 2.5 million kana 2.2 million votes, vai mũndũ nesa ũsinda kĩvĩla kĩ. Kalonzo nĩwe nesa ũthiĩ kala nthĩ mesanĩ ame, we yu nĩwe ngolota ũtw'ĩke president, nakwa nĩenda 1, 2, 3, 4, 10. Lakini ĩla walikali na Azimio, kwanza nĩta wamelelw'a va, mavalũka mũivalũka ĩmwe. Wĩsĩ wĩ president ũvalũkaa. Kwoou Kalonzo ethe vaseo, na kwoou nĩngwasya nĩ ndisũngĩa mũsyaĩĩsya ũsu. Mũsyaĩĩsya ũsu witũ. Raila ndetw'ĩka president ya nthĩ nũndũ ĩĩ, iwe na kĩsasi kya kyaũ kya mwiso. Aya, asante. Lakini naumie kya thoko. Nĩwasũngĩa. Mheshimiwa Harrison, party leader waku ndimwĩthukĩĩsye mũthenyanĩ wa ĩyo. E vaya Ndalani. Nĩwaisye kana 2027 kĩyu vai ũndũ, vai kĩndũ kĩtonya ũmũsiĩĩa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na asya, ona Nzaluo nĩmaisye nĩ Kalonzo. We mwene etamũkie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Na ĩndĩ wasya Raila nake nĩta waendee na kwĩvanga. Kwĩ ala mekwona Raila aendee na kwĩvanga oke ĩngĩ 2027 eti kĩvĩla, na aiconvince Kalonzo amũkwate mbau ĩsavanĩ ya kana. Mheshimiwa Harrison. Ndinene ũkũũ nũndũ ũkũũ ti ũwau. No wĩthĩwe wĩ mũkũũ na ũkwĩthĩwa wĩna vinya na wĩna ũkili ya ũthũkũmana. Lakini kĩla ngwenda kwasya nĩ kĩndũ kĩmwe. Ithyĩ ta mbaĩ ya Akamba, tũtongoesw'e nĩ mũnene witũ ũla twĩsĩ nĩwe mũtongoi wa mbaĩ ya Akamba, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Kĩla tũkwenda kwasya, nũndũ Raila nĩ statesman. Raila ndendee kwĩyũmbany'a kũngama 2027. Raila endee kũmbanĩsya His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka kura sya 2027. Ithyĩ ta mbaĩ ya Akamba tũtongoesw'e nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe party leader witũ. Nĩtũnatatie ũndũ tũtonya twa support Mheshimiwa Raila three terms. Na vai kĩtumi ona kĩmwe kĩtonya ũtumwa Raila ataunga mũkono His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka kw'oko. Wasisya siasa sya Kenya ũndũ silyĩ, wauma vala ve Ruto, the other senior politician ũla twĩ nake, na ũtonya kwĩthĩa na serious challenge, kana ũtonya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno mwaka wa 2027, vai ũngĩ teka Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na kĩndũ kĩla Stephen Kalonzo wa Musyoka ũnaneenie ĩyo, ananeenie kĩndũ kya ũkweli. Naitũ, ta mbaĩ ya Akamba, kĩla ndonya ũkũlya, nĩtwĩthĩe na ũmwe, na tũkweka kũtinda tũkengwa ĩ nĩtũmanzie kingpin ũngĩ, ndisĩ ũndũ wĩtawa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwongamya na nĩtwanenge vinya Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũsumbĩ mwaka wa 2027. Kwoou kĩla ndonya kwasya, nĩnĩsĩ Raila, nũndũ nĩtũmwenda na twenda ekale siasanĩ, na kwĩkala siasanĩ kwake nĩ ũndũ tũnamũsapotie myaka ĩsu ĩngĩ yonthe, nake atũsapoti mwaka wa 2027. Na ithyĩ twĩ na marafiki maitũ kuma Nyanza, na nĩmatũtavĩtye nesa kana Stephen Kalonzo Musyoka ongama mwaka wa 2027, monthe makavanga laini mamũkũnĩe kura. Ĩkũlyo, no nginya Raila Odinga amũkwate mbau Kalonzo Musyoka nĩ kenda atw'ĩke president? Nũndũ ithyĩ ta mbaĩ ya Akamba nĩtũnamũkwatie kw'oko, na nĩtwĩsĩ Raila e followers make, na ve vandũ maendete. Ithyĩ twona nũseo amũkwate kw'oko mwaka wa 2027, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩwamũsapoti, o ũndũ tũnamũsapotie. Okay. Twĩsa kwassume Raila nde na followers, kana nde na watĩĩi. Kwoou nĩtũmwenda, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩwa support Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũndũ Kalonzo nake ũnasapotie Raila myaka ĩsu ĩngĩ, nake wĩse kwĩthĩa nĩwamũkwata mbau, nĩ kenda tũmũtonyethye kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno mwaka wa 2027. Bwana Harrison, ndenamba kũka kwaku, Bwana Ngunga, watũsisya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, asu nĩ atongoi elĩ methĩĩtwe na Raila kwa ĩvinda yĩasa, makethwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Yu twĩneena me nthĩnĩ wa silikalĩ. Ndũkwona atongoi asu ta matonya kũtũmĩa mwanya ũla me naw'o silikalĩnĩ kwĩyaka, no kesa ĩthĩa twĩvika ũsakũaninĩ ũla ũngĩ, nĩmetha mena vinya mbeange, matonya kwĩtha mena challenge. Nũndũ nĩ ta wasya kana Mheshimiwa Kalonzo kwa oyu no we ũtonya kwĩtha, ũtonya challenge Mheshimiwa Ruto. Position ila Musalia Mudavadi na Moses Wetangula manalikie, wasisisya mũno, ti positions sya politics. Kwoou woni wakwa nĩ kana twendete mbee, ndata yoo yĩka kũdidimia, twendete 2027. Kĩ politics. But they are politicians. Mo nĩ politicians, lakini position ila mothũkũma, not more of a politician. Actually, I position isu itonya ũmamina kĩsiasa. Isu sielete ũmamina kĩsiasa. Actually, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, e vano nza twĩ katika opposition. Nĩyo kwĩyaka, nũndũ ene ĩvinda yanu yotembea nthĩ ĩno ya Kenya, vandũ vonthe vala ũkwenda kũthi. Okay. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩweyaka na nĩwe market. Myaka ĩsu ĩtano yũkĩte, tũvika 2027. Alright. Wĩse kwĩthĩa nĩwakwata vinya mwanu, lakini ano angĩ vala manalikie, mavingĩtwe vandũ na mawĩa asu mothũkũma methĩa makwinteract mũno na ene nthĩ. Ũndũ Stephen Kalonzo Musyoka wĩna mwanya wa kũneena na ene nthĩ na kũmelesya ũndũ ũtonya kũmatethya mwaka, okay, kwambĩa mwaka wa 2027. Na ithyĩ ta mbaĩ ya Akamba twĩna wĩkwatyo mũnene na His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩtwĩsĩ nesa kana tũngama nesa ta mbaĩ ya Akamba, nũndũ asũngũ masyaa charity begins at home. Na ithyĩ ta mbaĩ ya Akamba nĩtwaĩlĩte kũkwata mwana witũ na tũkwekana na kĩla kĩmena kya Akamba matwĩsĩ kuma tene. Okay. Nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwamũsapoti atw'ĩke mũsumbĩ mwaka wa 2027. Alright. Ndanamba kũka kwaku Bwana Mũlinge, nĩona ngũka ve kĩndũ kwenda ũlikĩlĩla. Okay, nini? Mheshimiwa Harrison, nĩmwĩatĩlĩlye. Kĩla kyatumie kyamina Kalonzo, nĩwe nĩkweteela olootwe. Kwetela kyaũ? Olootwe. Nũkũlya kũlyo ĩmwe. Ruto vaa nĩkũlya Mount Kenya nolootwe. Aye ndoke namba ũmina. Ruto anakũnie Mount Kenya akwata kula isu yonthe. Uhuru Kenyatta oloota nĩ kyaũ? Raila. Ndaetela olootwe ũmwe. Aendie alika ikuthuni, alika nzyĩma, na asyĩma esĩ, vai kyaũ. Akamba maasya kasaũ kakya nĩko ke kyaũ, kethongaa kyaũ. Nĩko kethongaa kyaũ, mũongo. Kĩĩ kyaeteela ũke mũvĩla ũkeilĩlwa vava, penalty ũkũna penalty kĩla ĩvinda, penalty kĩla ĩvinda, kĩĩsa ũtonyeka. Kĩla ngwenda kwasya kyaũ, kĩla ĩvinda Kalonzo, ĩla waĩ vice president wa Kibaki, okĩle asya, "Nĩneteele nolotwe nĩ Kibaki." Kibaki amũkĩla. Twathi oka asapoti Raila ya mbee, amũsapoti ya kelĩ, ya kelĩ no weetasya, ya katatũ aneteele asapoti ũkya Raila, Raila etie kĩvĩla. Kĩla Kalonzo waĩle ĩka, keka Kalonzo, nakyo ngwasya Kalonzo aũngame na Oka yake, kana Wiper yake, na ithi Kisii, na ithi Taita, na ithi Meru, na ithi Embu, na ithi eti kĩvĩla, andũ makesa ũkomũlika, malikane kyaũ melinĩ yake, aform coalition ta aũme ala angĩ, lakini ekala nthĩ eteele, eolootwa. Okay. Vai mũndũ ũkolota mũndũ kũu. Aya. Ndwekela mambina mũno. Yu kwoou kĩla ngwenda kwasya nĩ atĩlĩlĩ. Kalonzo ena position nĩ senior statesman. Na oneka twasye kingpin. Kĩndũ kĩĩ kya kingpin nĩkyo kĩthũku nũndũ ũmũnthĩ Akamba makũnaa kula 1.2 million votes. Tiw'o? Tunakũna 1.2, 1.3. Maximum Akamba onthe ma Masaku, ma Kitui na ma Makueni. Na kula isu tũkũnaa syonthe, vetha andũ angĩ mosete kula, kula isu vandũ tũvikya. Na twesa eteela, ũkathi o vala vakũnawa kula sya Akamba ile kũnawa, ii vandũ itũvikya. Kwoou yu, wakati ũũ Kalonzo enaw'o, number one, nĩ kũmobilize resources. Number two, amanthe strategy team yake. Number three, amanthe. Na stream ĩsu, Kalonzo aume Ũkambanĩ. Aekeĩte kula Ũkambanĩ. Vai mũndũ ũteneka Kalonzo kula Ũkambanĩ. Aeke ananga effort yake kũithi na atĩanĩa na magavana kũthi Makueni. Aeka nĩkyo ya Makueni, Makueni nĩ ya Ũkamba. Na Kitui nĩ ya Ũkamba, na Masaku nĩ ya Ũkamba. Na Akamba ala vailo vyĩtũ vesela veva Mũkuru kwa Njema. Na Akamba mevaka, athi kũla twĩsĩ, athi Kakambu kwa Wetangula. Athi vaaya Mapokoti. Athi Kacheliba. Athi kĩla vandũ. Nĩ kenda tũka twĩsĩ, andũ aa nĩmetĩkĩlile, aa nĩmetĩkĩlile, aa nĩmonie presidency yake, nĩmonie uongozi. Lakini twekala vaa twĩ twasya, tweteele, tweteele, vai mũndũ olota ũngĩ. Nĩkwate wamina point. Vai mũndũ ũkolota ũngĩ. O kwa mĩtũkĩ nani, na ndũkamine ndatĩka ĩmwe, tũke vala ve Mũlinge. Mheshimiwa Ngũka tino nambelewa nesa. Kũsupport mũndũ ti kwolota. Ndinasya Mheshimiwa Kalonzo olotwe nĩ Raila. Asya Raila, asya nĩwe tosha. Nasya kũmũsupport. Kũmũkwata mbau. Kũmũkwata mbau. Kw'oko, kũmũtw'ĩka. Ithyĩ ta mbaĩ ya Akamba tũtongoswe nĩ Stephen Kalonzo Musyoka, twĩnolota Raila, tũnamũkwatie mbau tamu itatũ. Nakwa kĩla ngũkũlya nĩ atũkwate mbau. Akwate Kalonzo mbau, ti kũmwolota. Okay. Kalonzo nĩwĩũngamĩte ndakwenda kũũngamw'a kana kwolotwa, kana kwĩwa Kalonzo tosha. Kĩla kĩvo nĩ kũmũkwata mbau ũndũ tũnamũkwatie myaka ĩsu 15 yũkĩte. Lakini twĩnasya olotwe. Okay. Nĩkwĩthĩa ndailye vandũ olotwe. Oyu Kalonzo e wĩanĩ, na endee kũmobilize, na endee kũtavya ene nthĩ kana